Tuzing a sunglawi tukmi Bawipa thangṭhat ni caan ah kei zong hika hmun te ah caan nan ka pek ve i Pathian zong damnak a ka pek. Damnak le caan ṭha a ka petu ka Pathian min ka thangṭhat ko. Caan sunglawi a ka hoihtu Khrihfabu rianṭuantu nan dihlak cungah siseh, tuzing ah a rak i pummi nan zate cungah lawmhnak ka ngei ko ti kha hmasa bik ah chim ka duh. Nihin hi Zion Tipil Khrihfabu he hmunkhat te ah kan i ton a voikhatnak bantuk a si. Nikum kum hmasa 2020 zawtnak a karh lio ah khan cun online in zan thum cu ka te hin caan ka rak hmang nain minung kha hika mithmuh ahcun a um lo caah khan mithmuh in tu hi voikhat kan i tonnak a si. Zion Tipil Khrihfabu hi kan lung a fim ka tein kan rak theihmi le Halkha peng HBA ram chung lawng si loin CBC ram chung ah kan keng ruhpi le a kan fimhlawmtu kan in zohchunmi hna kan tung kan tlang taktak nan si i a liannganmi le a ṭhawng ṭhami zong nan si zungzal. Cu Khrihfabu nih 2020 ah khan Thantlang peng chung hmanh ah a hme bikmi te Lungler hmanh ah khin sizung zatkuat te khi si rih i Teikim Memorial Baptist Church kan ti i inn 14 kan si i cuka te cun cong ka thai ciahmah i cu lio te ah cun kan Lairam chungah Khrihfabu ngan bik a simi Zion Tipil Khrihfabu nih nan van ka hmuh i nan van ka char i ke thei bo ah sarem tein nan ka chiahmi cung zong ah hin ṭuanvo neitu rianṭuantu hna nan cungah ka lungai lawm ti kha atu hi kum thum dengmang hnu ah lawmhnak bia ka van chim. Zeicahtiah Lairam chung i Khrihfabu ngan bik le Lairam chung i Khrihfabu hme bik i ton cu keimah zong hi ka lau pah ko. Zeicahtiah inn 14 le Zion Tipil Khrihfabu cu van ruat ko lu mu. Kan i hmet ngan tuk i nan ka dawt caah a si. Pathian hi rak zum hlah u law nan ka hmuh lai ka zum lo. Pathian nan zum a rian nan ṭuan caah Bawipa nih nan mit an fimter hna i famu suat nan ka suat i nan ka hmuhmi ceu khi ka si. Bawipa thawng na si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuzing hi tawi deuh tein chim ka van i zuam lai. Zeicahtiah biakinn dawh tuk nan sa lio i nan sak dih tikah voikhat hrawng thiah hna ka tong sual hnga maw tiah tawi deuh ka van i tim tuzing cu. Ka Baibal carelmi kha Rom dal 12 a si i nan tlangtar kha ca an ka kuat chih ko nain ṭhat tuk in an rak sermon cang lai i ka va hrawh sual hna lai ti kha ka phang le a dang tein ka va timhnak si. Biakinn nan sak tikah hika te hin kan rak i pum ve tawn. 2000 kum 2001 2 hrawng Baibal sianginn kai lio i kan rak i pumh tawn han khi ka hrawng te hin ka ṭhu i pumh dongh tikah khin kan nu le nih nan thawhmi biskut le anṭam le ṭukṭak tete a hriang tein nan chiahmi te kha nan i lak lai nan kan ti i salai tein a liang te rak ka put i rak tli lengmang mi te kha ka si ko. Kha lio ah pulpit thiang cung in thawngṭha a chimtu kan pale le kan pastor te hna kha vanmi bantuk hin ka rak zoh hna. Khika hrawng te i ahohmanh theih lo te i rak ṭhu ve mi nan thawhlawm biskut te ei awk ta a song CCU a song ummi pawl ei awk ah kalape he cawk awk te ah a liang te rak ka khinh i ruahsur lak te a tli lengmang mi minung nih tuzing bantuk i vanmi hna an dirnak pulpit thiang cung i ka dir tikah hin vanmi hna nan ka rel ve sual ti ka phang. E ke thei bo sanghriang te ummi minung menmen kha kan si ko ti te kha mu keimah le keimah kai zum sasai lo. Ka rak i pum lio biskut te sala i ka rak i put bu te i kan pastor te ka rak hmuh ning hna kha a rak sang tuk hringhran. Cu i keimah thawng chimtu i nan van caan nan van ka pek tik le nanmah nih rianṭuantu ah nan van ka fial i Halkha na nan van ka ṭhutter tikah hin mei hi minung fimnak nih a phak cawk timi si lai lo, Pathian thawng a si ko lai ti hi ka nunnak nih ka theih i aho nan cung paoh siseh Bawipa cung zongah kai lawmhnak hi a dong in a dong kho lo. Le tu biakinn nan sa cuahmah i nan biakinn hi tu kum 25 hrawng a hong si cang i. A kak hna hong kak ngai i cu i biakinn sak nan van timh atu lio biakinn nan sak i nan phaisa cazin zong kha kan nih nih cun a rel zong hi kan rel thiam ti lo i cu tluk i a liannganmi rian nan timhlamnak chungah profet Hakai bia te hi thawngṭha kan luh hlan ah nan thinlung chungah a nung cang rua tin ka ruahmi te a si. Cucu Judea ram kha Babylon nih a tuk i a khua le a ram a hrawh cikcek i Thantlang khua an khangh le an hrawhnak khin Jerusalem an hrawh ding a fak deuh. Thantlang cu kan biakinn pipi hna an kaang i hmanthlak kan zoh tikah a di hrawnghrang an kaang cu mu a vampang hna cu an dir rih. Jerusalem vampang cu tlakrawh pahnih ai thonmi um lo tiang in voi ah an hrawh dih si. Cucu Babylon ram ah kum 50 reng lo sal an va tan hnu ah an rak kir i an rak kir ah an tuah ti si ahcun ngeih a chiat lai nin von ruat ko lu mu. An ram cu an rem ṭhan i inn le lo ṭha ṭha an sa hna i an biakinn kha sak an i manh lo ti si lai cu. Cu lio ah cun profet Haggai kha an lakah a ra i a timi hna cu khi tikah hi bia hi profet Haggai sin cun a rak phan. Hi inn hi rawk nelnul in a rilh ko lakah hin nannih cu inn cung khuh ṭhaṭha a ngeimi inn i um cu a caan a si maw? Mu biakinn a sawn cuahmah mi le a kak cuahmah mi le a chung zong ah um ngam sai loin thing le fung in doh cuahmah mi inn biakinn i hun ko ah maw inn lo ṭha ṭha tang in hnangam huar i um caan a si hnga maw ti zong kha profet Haggai nih a rak ti hna i Cucaah hin hihi ralkapbu Bawipa nih a chimmi bia cu a si, nan umtuning hi ruat hmanh u tiah Judah mi pawl hna kha a rak sik hna. Nannih vial nih i dornak inn nan i ngeih cio cang i kei ka inn vial rawk nelnul in a rilh ko caah hin a si. Van nih dap tlakter duh lo le vawlei nih a theitlai a chuah duh lo cu nanmah ṭhat lo ruang ah pei a si cu ti kha a rak sik hna i nihin ni nan thazaang nan cheuhra cheukhat ting thong thum ting thong li hrawng te asinain ting thong 20 a dih dingmi biakinn pi nan renhnak nan zumhnak hi Bawipa duhnak nan hngalh tuk caah a si ko lai ti zumhnak ka nei i nan nunzia le nan tuahsernak hi kan in zohchun zungzal hna. Zeicahtiah hi biakinn cu a kak dih cang i a kuai dih cang i a chung zong ah hnangam tein um awk ṭha ti lo, a tlum hrim kan i tlum ti lo i cu lio ah inn ṭha ṭha lo ṭha ṭha i hnangam te um kha profet hna nih a rem in an ti lo. Cucaah biakinn zoh sawh le biakinn daithlan hi Bawipa nih a duh hrimhrim lo ti kha profet cak chung zongah kan hmuh. Tuchun i langhter ka duhmi tu thawngṭha tu cu a dang si lai. Khakha biakinn kong ah tlawmpal te ka van pial tami a si. Atu nai ca ka relmi ah khan hi vawlei kal ning hin kal ve lengmang ti hlah u. Sihmanhsehlaw chunglei in Pathian nih nan thin nan lungthin kha a dih umnak in in thleng hna seh. Ruakhua lei, Thau lei, Thantlang peng, Ṭiokap lei, Tipi lei dih nih hin cun a dih umnak in ti hi an hmang tuk lo. Jen an hman ti cun a dawng tein ti an hman. Nan lungthin hi a dawng tein Pathian nih an thlen hna hau ti kha si. I kanmah lei ahcun a dih umnak in ti hi a fiang ko nain kannih lei nih cun a dawng tein va ti tikah khin ai lunghmuih deuhmi zong kan um lai. Zeicahtiah cun kan thinlung kan thlen tikah hin a dih umnak in ti a si caah a pelpawi te zong tanh ta lo ding tinak si. Kan thinlung kan thlen cuahmah lio ah keimah ruahnak van chim ta ve ko ning ti bantukin Pathian he ceihmainak neih kha a si lo. Kanmah ruahnak hrimhrim ai tel ti lomi Bawipa duhning a dih umnak in thlen dih kha Bible Cathiang chungah kan hmuhmi thlennak cu a si. Hi thlennak ah hin a hramthawk ahcun vawlei kal ning in kal lengmang ti hlah u ti si le vawlei mi sinak kha i rinh hlah u ti tluk si. Nan van i chuahpimi sining hi i rinh bak hlah u ti tluk si. Cucaah cun evangelist pawl phungchim thiam hna nih an kan cawnpiakmi cu hrin ṭhanmi na si hau. Bible chung ning tein an kan cawnpiak i na hrin ṭhan a hau. Na minung sinak hi cu a si kho hrimhrim lo tiah a kan cawnpiakmi kha a si i cu vawlei kal ning kal ti lo ding cu zeitindah an kan ti ti si ahcun kan i chuahpimi lungthin, lungput, vawlei pekmi khuaruahning, vawlei pekmi fimthiamnak, vawlei pekmi kan hmuhmi, kan theihmi, kan i ṭhanpimi thil vialte kan ke kan vorh, kan hnu kan hmai i kan i ṭhanpimi sining pi kha a si. Cu cu rinh hlah u, rinh hlah u. Cu vawlei sining nih nan nun kha mong hlah seh, i rinh hlah u. Hi vawlei kal ning hin kal hlah u ti kha a si. Fimthiamnak le hruaithiamnak phung zong ai tel ko lai. Rian tampi ṭuan khawhnak thazaang zong a si ko lai. Hika zawn ah vawlei kal ning timi han cu vialte ai tel. Nan biakinn sak khawhnak thazaang zong hi vawlei Pathian theih lomi zong an sak khawhmi si. Hi nak ṭha ṭha hi vawlei kal ning in sak khawh si cu. Nain kan Pathian nih kan Cathiang chungah a kan cawnpiakmi cu vawlei kal ning in kal hlah ti si. Hi nan biakinn pi hi vawlei mi hna zumlotu hna nih an sakmi inn ṭha bantuk an sak ning in sa hlah ti tluk he ai khatmi a si. A fiangmi cu Zeipaoh hi a si kho ve ko. Pathian thei lomi hna nih hin zeizong ti an tuah ve ko, an thei ve ko, an hngal ve ko nain cu vawlei sining he cun i kom hlah u, i zuldawi hlah u ti kha kan Cathiang cawnpiakmi a si. Pathian tel loin Pathian tel loin tuahsernak le nunning paohpaoh hi vawlei kalning cu a si ko. Cu vawlei kalning he Pathian he loin nan nunnak umter hlah u ti tluk kha si. Van i ruat ko law kan ṭhang kan ṭhang i nutling patling kan si i nihin ni tiang kan nunnak ah Bawipa loin Pathian loin kan nun caan a um maw? Pathian loin khua kan khan caan um maw? Pathian hnatla loin kan kal cuahmah caan kan cawlcangh cuahmah caan a um maw? Cucu Baibal nih vawlei kal ning in kal hlah u ti kha a kan timi a si. Cu hnu ah chunglei in nan lungthin kha a dih umnak in Pathian nih in thleng hna seh ti si i hi thlennak te hi dot thum hrawng a si i rianrang tein zoh kan van i zuam lai. Cu thlennak cu a tuahtu cu Pathian a si. Cu thlen dingmi cu kan lungthin a si. Na lungthin kha ti si caah na muisam, na pumrua, na hrukmi na thilpuan, na fenh eih, nai ṭamhnak, nai dawhnak vialte thlen an fial lo. Kan rian zong hi thlen a kan fial lem lo. Kan ṭuanmi zong hi thlen a kan fial lo. Dawr hngak nih phungchim hi a ṭha deuh, evangelist vaih hi a miak deuh ti i dawr khar riangmang i zalte i bei i phungchim vaih zong kan rian thlen zong a kan fial lo. A kan fialmi te cu nan lungthin ti si ko. Atu ah hin na ṭhutnak zong thlen an fial lo. Na ṭhut hmun tein na lungthin thlen an fial. Mihrut zong nih kan tuah awk simi, mifim zong nih kan tuah awk simi, aa dawh deuh zong nih an tuah awk si i aa dawh deuh lo zong nih an tuah awk a simi cu lungthin thlen kha a si. Thlarau lei kan ṭhannak a za zong kan i za cang men lai. Kan fimthiamnak zong hi a za cang men lai. Tutan i biakinn kan sak dingmi kan lim tik zongah hin kanmah chan caah cun a za riamruam kho men ko. Sihmanhsehlaw a za lomi a herh tukmi cu kan lungthin thlen kha si ko. Kan thlarau ṭhannak kan i za, kan minung sinak cun a tlamtling ko cang. Sihmanhsehlaw a herh rihmi cu kan lungthin thlen kha a si. Kan i pekchanhnak zong a za ko lai, zaanghlei kan cawinak zong a za ko lai. Cu hna kong vialte nak a biapimi cu Pathian nih a kan ngiar cemmi, Pathian nih a kan uhṭanh cemmi, Pathian nih nangmah le keimah a kan fuhpanh lengmang i hitin siseh ka fanu ka fapa hi tiah a kan ngiar pengmi cu kan lungthin ai thlennak ding tu hi a si. Parborh sung timi si cu Lai thawi kha nai lar ngaimi kha Parborh sung thawi hrukter theng hi a kan timhmi si lo. Sungtin par thawi ti bantuk hniang hniang thawi ti bantuk atu hi a tam kan nupi le kan dawt cukmak mi hna cu atu lio a lar cemmi Lai thil ah cu thawi cu a chuah ni a pe hrim ning ti bantuk kan i ṭhit um ni kum cam tuak ah laksawng chuah hrim ning ti bantuk kha ai timmi tampi kan um i kan nu zong hi a caan caan cun a tukum cu kan pa birthday ah zeidah ka cawk piak hnga zeidah ai hruk ah ṭha cem hnga ti nak hi hei tuah ngai cu mu. Pathian nih a kan dawt kan ti tikah hin hawikom a kan duh tikah hin kan thilthuam kan muisam kan ngeihchiah kan chawva thlen nawn le tharchuah hi ai timhmi a si lo. Kan thinlung te hi tharchuah a timhmi si. Cu tharchuah cu zeitindah kan tharchuah lai? A har ngai. Cu tharchuah ning cu Pastor Duhsang nih a kan cawnpiak ning ahcun kan thinlung kan i thleng kan ti tikah hin dot thum in um ti. Dot thum in um i a dot khatnak cu zei a si ti si ahcun minung nunnak sining ai chuahpimi kha a si i khamh a herhmi, tlanh a herhmi dirhmun a si ti. Cucu ti chungah a tla i a thi chom dingmi bawmh hal in a aumi pa dirhmun kha a si ti. Rak ka bawm u law, ka thi cang lai e, rak ka bawm u law ti a aumi pa kha khamh a herhmi pa cu a si i thlen a herhmi pa cu a si. Rak ka bawm u law, khamhtu ka herh e, chanhtu ka herh e ti i a aunak kha zeidah a si ti ahcun misual ka si, mipalh ka si, Bawipa ka khamh ko law, ka ngaithiam ko law ti i thlacam he khin ai khat ti. Step pakhatnak mu. Minung kan sining hi bawmh kan herh, chanh kan herh, khamh kan herh, thla kan cam. Cu lio ah cun thlacam hna kan van thiam, Bawipa auh hna kan van thiam, misual hme ka si ko hi ti kan van i theih ah khan a piangthar taktakmi a thinlung vialte a thleng cangmi ah kan ruat tawn. Sa tuan peng thang phungchim khan nan ngaih ko lai. Khampat ah kal i na piangthar maw ka ti, ka piangthar ko hnga lo maw a ka ti ti zia ka ti kan hnung lei pa amah crusade lio khan vaya na piangthar an ka ti ko ti. A zia en la si kho ma cho ti le kha lio khan khuk bil in thlang kan camter le ka mitthli tla thluh man thlak cam ve ko. Ka piangthar ko lai tin ka ruah ti kha si. A si lo ti sa duh sang cawnpiak ning ahcun ti chungah a um rihmi a thi chan tu lo cun a thi colh dingmi ka chan u law ti i bawmh hal in a aumi dirhmun lawng si rih ti. Cu hnu cun aw ti a pawngkam mi nih an theih i an vung zuan hnawh i a ban tein an van rawt i titlang ah ti zong tam lak te rak i dolh cang le a paw hna puar cang i titlang an van chuahpi i nunnak chungah an van chuahpi i a paw hna an van nam a thaw an van pek i an van nam an van nam i a thawng chuah i ai lawm tuk i e ka kawi nangmah nih mana ka khamh ai lawm tuk i a kuh i nangmah mah ka chantu na si, thihnak chungah khamtu nangmah na si, kai lawm tuk e, kai lawm tuk e, kai lawm tuk e tiah tikam ah cun lawmhnak bia a chim ti. Cucu zei he dah a lawh ti cun khamh hnangamnak kan van hmu i kan van lawmh i umawk thei lo bak i kan nih khua lei lungler lei hrawng ah cun a lam ngam bal lo nih van lam hei ti rang si ko lai cu. Thlacam thiah zong i mian hman kai ken lo le ka cam kho lo mi pawl a ran kho chung i thla van cam ngam hei ti pawl kha si la cu. Kan khua lei hi caan hman an ṭih tuk i hramthok thla an kan cam piak na caan si le an va ti le sorry si ka mit hman kai ken lo le hi ka cam kho lo. Zeihmanh pehtlaihnak nei lo mi cam ngam bal mi ka van cam hallelujah van ti kut van thlir Bawipa kai lawm tuk e an ti na khamnak na ka coter ve cu kai lawm tuk e ti le kha khan vanram taktak phan cangmi le khamnak tling taktak nunnak tling taktak a phan cangmi Pathian hawikom ṭha taktak ah kan ruat tawn e ati. Camping crusade van kai Bawipa khamnak van fian i mitthli he thla van cam na kut thlir ti man hi thlir kho mi nih ti ba i van thlir i Hawi hmai bak i kan nih le cu nan ṭhutden hna hi a ping tuk an duh lo an ṭhial dih lai. Ṭhutden pahra hrawng an chuah lai. Zeicahtiah lamnak an duh. Zeicahtiah an lawmhnak kha an umpi kho lo. Cu bantuk pawl cu piangthar taktak khamh hnangamnak taktak a nei cangmi ah kan ruat a ti. Sihmanhsehlaw Pathian mithmuh le kan nunning step kan van zoh tikah cun titlang i nan ka chuah cang maw atu maw ka luat cang ti i a khamhtu pa hmai ah lawmhnak bia a chim cuahmah mi dirhmun a si ti inn a phan rih lo ti. Le khamhnak tling taktak a thinlung a thleng taktak mi nunnak cu inn ah a va ṭin i khua a ruat i zia thihnak in a ka khamhtu ka hawipa a ka dawtu ka thang a ka chiat tawn ko rua ka timi pa nun ka nunnak a khamtu pei si hi tiin kha a khamtu pa he thih tiang ṭhen ti loin daw ding in le kha a khamtu pa duhnak le lunglawmhnak lawng a kawl cang i cu pa he zeitik hmanh i hua ti loin dawtnak in a nunnak caan a hmangtu taktak kha cu a khamtu pa he an thi hlan lo daw tein nunnak caan a hmangmi hna kha a puitlingmi khamhnak a lung ai thlengmi nuncan ziaza cu a si ti. Laimi hi ti chung i um rih na titlang i ai hel rih na kan si i inn ah lawi riangmang in lungfim tein khua ruat i a kan khamtu pa caah thi tiang zumhtlak nun tiang hi kan phan kho lo. Hika hin thlennak a timi hi nan lungthin a dih umnak in thlen ti bak si. Ti chung tiang lawng si lo. Khamtu le bawmtu va au sawsawh le biathli va tlak sawsawh lawng a za lo. An van kan kham i kham hnangamnak hmu i i lawmh tuk i i hlawh len lawng a za lo. Thih hlan lo a kan khamhtu pa caah zumhtlak in nun i amah he ṭhen ti loin dawtnak in nun kha a si. A dih umnak in lungthin thlen timi te hi Bible khi a hramthawk in dongh tiang Genesis in Biathlam tiang kan rel tikah cu hrin ṭhannak le dawtnak kong khi a murupi cu a si ko. Thlennak um loin mu biaknak minung si khawh si lo. Fel khawh cu si ve, ṭhat khawh cu si ve. Thlennak um loin biaknak minung si khawh si lo. Hika ah thlen kan timi hi hi thil pakhat in pakhat vai thlen kan angki kan bawngbi i thlen a si lo. Kan ṭhutnak i thlen a si lo. Kan kan Khrihfabu i thlen a si lo. Zion Church in ti ke thei bo chat ah member vai thlen a si lo. Thinlung thlen zong cu zeitindah kan thlen lai? Atu Hakha sibawi pawl an thiam tuk le kan thinpiang khuai la le puak zu tukmi thinlung pawl khan lak lai i kunya a khai tukmi thinlung khan lak lai i a hrokhrol tukmi lungput khan an lak lai i a fel bakmi lungthin kha an rawn ṭhan la ti si maw ti zong a si fawn lo. Zeitin kan lung cu kan i thlen ne lai? Mah hi thlennak kong te hi tuzing ah fak deuh chim ka duhmi a si. Mah hi thlennak kong te hi tuzing ah fak deuh chim ka duhmi a si. Kan thinlung kha khuai saih riangmang in hlai in a ṭhalomi thinlung kha lak in a ṭha deuhmi lungthin rawnpiak i ṭhit ṭhan i ni sarih hnu ah a ṭhit phoih ti bantuk kha si loin Tuzing ah kan Baibal nih a kan chimh duhmi lungthlennak cu nangmah nawl ngeihnak vialte le nangmah lungput le keimah timi vialte thah dih cikcek i Jesuh Khrih kha na lungthin uktu i ser kha si ko. Cucu lungthlen kan timi si Bible nih a kan cawnpiakmi. Kan minung sinak, kan fim kan thiamnak, kan lungput kan ziaza vialte kha, nawlngeihnak vialte kha thlak dih i cu kan nun ziaza cung le kan lungput cungah Pathian kha zakhat ah zakhat in nawl ngeihter bawi ah ser kha a si. Kanmah duhnak vialte hlonh dih, amah duhnak bak i nun i timh kha tuzing caan ah kan chim duhmi a dih umnak in lungthin thlen timi cu a si. Hi zawn ah hin kan ruah dingmi te cu zeitindah kan um lai? Kan lungput kha minung sinak in kan ruahmi thil tampi um. Saduh kan thahmi tampi um. Kan tuah khawhmi tampi um. Kan ruah ciami tampi um. Cu lak in zumtu hna kan i dawhnak le zumtu hna bia kan khiahmi a feh a fuan tawnnak cu hi vialte ka ruahmi le ka tuaktanmi vialte hi Bawipa duhning a si maw ti hngalh hi si. Mi cheu cu kan duhnak a rang tuk i kan kut le kan ke nih a zulh colh i ningcang loin khua kan sa tawn. Kan pumsa le kan muisam thlen kha si loin chunglei in kan lungthin thlen a si tikah kan lungthin kha atu ah hmanthlak i kan hmuhmi kan pum chungah a ummi tisa kha si loin cu tisa nih a chuahpimi nuncan ziaza lungput tu kha a si i cu tisa nih chuahpimi lungput ziaza vialte kha thah dih i thah dih kan ti tikah na sin te cun a um ko nain cawlter ti loin Bawipa nawlngaihnak le Bawipa duhnak kha na cawlter i nawl na ngeihter tikah cucu na nunnak cu Bawipa ukmi na si i Bawipa nih an uk tikah Bawipa nih na thinlung a mongh tikah na lam a tluang deuh. Phundang cun kanmah nawl in kan lungthin kalpi ti loin kan lungthin dihlak in Bawipa nih a uk ko timi Bawipa nih a ka uk dih Bawipa nih a ka neihmi ka si kei cu Bawipa nawl lawng in a nungmi ka si timi nunzia lungput ngeih kha hika ah lungthlen kan timi a si. Hika thlennak ah hin Bible caang kha van zoh u law ti kanmah lei holh cun a dawng tein ka ti cang kha. Bible chungah cun a dih umnak in ti si i kan lungthin hi a dih umnak in kan thlen kan ti tikah kanmah duhnak kha a lian ngan deuh tawn. Kanmah duhnak a lian ngan deuh tawn i cu kan duhnak nih Bawipa duhnak a si ko ti kan theih ko bu in kan van teiter tawn. Cu lakah cun kan ralrin awk a herhmi cu Sia Holly nih khan Facebook ah a rak tarmi te Khrihfabu zong ah hin idea ṭha tuk a neimi le saduhthah ṭha tuk a neimi hi Bawipa nih a huat hna ti a rak ṭial. Zeicah ti si ahcun mah cu a idea te le a ruahnak cu a ṭha tuk i Zion Tipil Khrihfabu chan a ṭha tuk i cu a ṭha tukmi ruahnak te cu a kong ṭhe phaw ding ah hin a duh ning bak in Khrihfabu hruai hmangmi um ti. Bawipa duhnak si maw si lo ti ruat loin mu. Mah cu a ṭha tukmi ruahnak te cu a tlam a tlin khawhnak hnga Khrihfabu pi kha a chak tlaih riamang in mongh a hmangmi hruaitu hi Bawipa nih a huat tawn hna ti si. Zeicahtiah Bawipa duhnak kan timi cu minung duhnak he ai khat tawn lo i minung lungput nih a chuahpimi cu a phi a chuah te paoh ah minung thangṭhatnak le minung cawithlirnak le minthannak langhsar duhnak in a dong zungzal, a dong zungzal. Nan biakinn pi zong hi mi pakhat neihmi si sela mu a van sak khawh tikah khin mah le khua le ram cio nih sia van hruai riamang an a inn kha luhpi si ko hnga cu mu, amah kan thangṭhat hnga minung kha. Sihmanhsehlaw Bawipa duhnak cu kan zulh tik i a donghnak kan phak tikah hin minung nih khan sunparnak a co lo i Bawipa nih sunparnak a co lengmang caah Bawipa duhnak hi kan duhnak ngan bik i kan chiah awk kha a si. Minung nih sunparnak a co tikah Bawipa kha hmunhma a ting tawn lo i cu nih cun kan lam a tluanter tawn lo. Mirang Bible nih cun a biafang te kha King James, New King James Version nih cun Bawipa nih a duhmi a ṭhami thil, Pathian nih a lawmhmi thil, a tlingmi thil kha nan hngalh khawh hna lai. Cucu Bawipa duhmi a si ti tikah hin a biafang te khat khan a kal. Le New King James Version nih cun cuti i na lung na thlen i nangmah duhnak kha na thah dih i Bawipa duhnak kha nawlngeitu i na hman khawh tik ahcun nifatin te na nunnak ah hin ti proof a ti. Zeidah Bawipa duhmi a si, zeidah a tlingmi thil a si, zeidah Bawipa nih a lawmhmi thil a si, zeidah a ṭhami a si timi kha na nunnak in tette na piah khawh thluahmah ko lai ti si. Na lungthin kha Bawipa nih a uk cang ahcun, Bawipa duhnak kha na zulh taktak ahcun na nunnak bak ah hin a ṭhami thil le Bawipa nih a lawmhmi thil le a tlingmi thil kha na proof khawh thluahmah lai tette na piak khawh thluahmah ko cang lai ti kha si. Hi mah kha Rom pariat chung zongah kan van hmuh khawhmi te cu an minung sining nih tuah u a ti hna ning paoh in a nungmi cu minung sining nih a duhmi nih khan an lungthin cu a uk hna. Thlarau nih a chimh hna ning in a nungmi cu Thlarau nih a duhmi nih khan an lungthin cu a uk hna. Nan lungthin cu minung sining nih a uk ahcun a phichuak cu thihnak a si. Nan lungthin cu Thlarau nih a uk ahcun a phichuak cu nunnak le daihnak a si. Hihi thlarau, thlarau, thlarau tiah thlarau nih nan nun ah uk a ti lengmang mi te hi Pa Pathian, Fapa Jesuh Pathian, Thiang Thlarau Pathian a si tikah atu kan chim lengmang mi Pathian nih kan thinlung a uk dih kan timi hi thlarau nih a uk ahcun timi he khan ai khat bak mi a si. Kha caah nifatin te na nunnak ah a hong lengmang mi te cu hihi cu thil ṭha a si deuh lo hihi cu a ṭha ko tiah chiaṭha thleidannak an hngalhtertu te khi Pathian fimnak thlarau nih na thinlung chung te bia an ruah lio si. Sihmanhsehlaw a ṭha deuh ko a ṭha deuh lo ti na ruah ko na tein na tuah chih tawn lengmang mi hi na lam a tluan lonak a si. Nangmah duhnak te kha a ṭhawng deuh ko na tein hnu ah chia law Bawipa duhnak a si ko rua tiah na ruahmi te kha a chiat deuh zongah kalpi tuah hmanh na lam a tluang lai i na nunnak ah hin daihnak na hmuh ko lai. Cu Pathian duhnak i kar kan hlan tikah hin kan i khat dih cang i kan i tinhmi le i kar kan hlan ṭi tik zongah khat le khat zawn i ruahnak lungthin a um cang. Khat le khat i thlir cawinak a um cang. Khat le khat i ṭhithruainak le i zawnruahnak, i suathlamnak, i theihhngalhnak in kar kan hlang cang. Zeicahtiah Pathian duhnak chungah cun ahohmanh kan i philh lo. Hi biakinn pi saknak ding zongah hin a lianngan tuk le nan project pi hi zapi nih cun kan fiang kho ti lo. A fiang kho lomi kha kaltak thluahmah ti te hna zong hi minung lei kap cun a si kho ko lai na tein Bawipa duhnak ah cun hi kan i tinhmi kan phak khawhnak ding ah hin ahohmanh i kaltak lo tein pakhat le pakhat i suat hlamnak le Bawipa duhnak nih an hruai hna ahcun hi nan lam thluanpi zong hi lawmhnak le daihnak in nan chuah khawh ko lai ti zong hi ka hin kan hmuh khawh. Cucaah ka u le ka nau hna van ti a tanglei te ah khan Rom pariat 12 ahcun kan mihring sining in kan nun awk a si lo. Nan mihring sining in nan nun ahcun nan thi ko lai. Sihmanhsehlaw sualnak nan tuahmi kha thlarau in nan thah ahcun nan nung lai. Thlarau in ti lengmang si thlarau zeicahtiah Pathian le Jesuh Khrih kha kan mit in kan hmu kho ti hna lo. Kan thinlung chungah bia kan ruah i kan sin te a kan umpi mi cu thlarau a si caah kan duhnak kha tangah chiah in thlarau duhnak le thlarau hruai ning kha zakhat ah zakhat bak in nawl ngeitu i kan nun ai kan hman khawh tik ahcun kan rak hmuh khawh bal lomi midang zawn ruahnak kan rak philh thlau lengmang mi hna santlai lo te hna zawn ruahnak kan rak kaltak tukmi hna mihrut minga vialte hna zong kha Thiang Thlarau thawngin na van hmuh dih hna lai i na lam hi a tluang deuh lai i na nun hi a thlum deuh lai i na nun hi ai dawh deuh lai i na nun chung vialte hi thinlung daihnak hnangamnak na ngei ko lai. Na lung ai then lo ahcun na hmu kho a hmuh belte na hmu kho hnga lo. Zeicahtiah na minung sinak in cu vialte hmuh khawh si lo. Zeicahtiah cun a fimmi wanji pawl le daruan cu kan hlat tuk i rian pakhat ṭuanṭinak ding ah hin kan hlat tuk caah i ṭhithruai a har ngai. Sihmanhsehlaw thlarau nih a ukmi thinlung ah cun thleidannak um ti lo. Cucaah cun dawhaw kan lamtluan hi daihnak a um tinak kha si cu. Thinlung a dih umnak in a thlengtu hna nunnak ah cun zeizong vialte a fiang dih i an lamtluan hi nahchuahnak ziarngeihnak vialte a tlau i daihnak le lawmhnak in an lam a dong ti te kha tuzing ah hin van chim le sawm kan duhmi hna a si. Kan lung hi a dih umnak in thleng hna usih law thlarau nih kan thinlung uk tikah cun Bawipa nih a lawmhmi zeidah thil ṭha a si a tlingmi thil vialte kha hngalhnak a kan pek ko lai. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.